needed financial security. We have to have it. Kalaallit Nunaata Amerikamut ilanngutitinneqarnissaanik oqariartuuteqaqattaarneq ataqqeqatigiinnerunngilaq. Taama nunanut allanut naalakkersuisoq oqarpoq. Qaquguluunniit uunga killitseqarnavianngilaq, nunarput tiguarneqarnissaanut akuersaarluni. Inuugujoq, juulliaqqamut aqagunnerani Qanorooq isiginnaarluarisi. USA-p præsidentiata Kalaallit Nunaat pigilerumallugit ippassaq oqaaseqqippaa. USA-p Kalaallit Nunaannut immikkut aallartitamik toqqaareersorlu tusaasiortunik katersortitsinermini ima oqarpoq. We need Greenland for national security. USA-p nunatut isumannaatsuunissaq pillugu Kalaallit Nunaat pisariaqartippaa. Kalaallit Nunaatalu sineriaa qimarloorukku sumi tamaani russit Kinamiullu umiarsuaat takussaapput. Naalagaaffittut isumannaatsuunissarput pillugu pisariaqartipparput. We have to have it. Tamannalu taassuma siuttuuffigerusuppaa. Taamaammat Kalaallit Nunaannut immikkut aallartitanngortipparput. Kalaallit Nunaat pingaaruteqarpoq. Greenland's a big deal. Yeah. Kalaallit Nunaata Amerikamut ilanngutitinneqarnissaanik oqariartuuteqaqattaarneq ataqqeqatigiinnerunngilaq. Taama nunanut allanut naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt oqarpoq. Suleqatigiinnissarlu ataqqeqatigiinnermik tunngaveqartariaqarpoq. Amerikami suleqateqarneq ukiorpassuarni piusimavoq. Taassuma attatiinnarneqarnissaa pingaarutilerujussuuvoq. Aamma naalakkersuisooqatigiinni tassaniippugut. Kisianni suleqatigiinnissaq tamatigut tunngaveqartariaqarpoq oqareernittut ataqqeqatigiinnermik. Ataqqeqatigiinnerinngilaq nunaq oqaloqatigiinnermi ingerlatsiviginagu kisianni oqariartuutigisaqattaarlugu Amerikamut ilanngutitinneqassasoq. Nunarput ersarissorujussuarmik oqareernikuuvoq, namminiussuseqarluni, nunani allani suleqateqarusulluni, aamma taamaappoq Amerikamut. Ullumikkut aamma taamaappoq, kisianni qaquguluunniit uunga killitseqarnavianngilaq, nunarput tiguarneqarnissaanut akuersaarluni. Nunatta USA-mut ilanngutsinnissaa sulissutigissallugu Trumpip nunatsinnut immikkut aallartitaa ippassaq allappoq. Tamannalu Inatsisartuni nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami ilaasortanit tupaallaatigineqanngilaq. USA nunatsinnik soqutiginninnera nutaarsiassaanngilaq. Aatsaannguaq taama ammatigisumik præsidenteqartut oqartartumik, nunarput pigilerumallugu. Jamen, jeg står igen igen med Taassuma pilersaarutaanut ilaaginnarneranik misigeqqippunga. Una nunatsinnik tiguaanissamut kissaateqarneranut alloriarneruvoq, uannut tupaallannanngilaq. Kommer ikke ind som nogen overraskelse for mig. Amerikap præsidentiata taamatut oqariartuutai soorunami arlaleriarluni taamaasiortareermat taanna tupaallannartortaqanngilaq, aamma suna pillugu taamaaliornera nalunngilarput. Inatsisartuni nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami partiit naalakkersuisooqatigiinniittut tamarmik immikkut aallartitamik toqqaasoqarnera ilungersunartutut tiguaat. Det er jo totalt. Taassuminnga toqqaanermini taamalu sakkortutigisumik iliornera nunatsinnik ataqqinninngilluinnarneruvoq. And I also have a message tonight for the incredible people of Greenland. Trump nunatta USA-mut ilanngutitinnissaa pillugu aatsaat oqaaseqalinngilaq. Ataqqinninnginnerusoq nunatsinni politikerinit siusinnerusukkut oqaatigineqartarpoq, oqaatigineqaqqillunilu. Inuit ja kalaallit ataatsimoornissaat suleqatigiinnissarput nunatsinnili siunissaq qanoq ilusilersorneqarnissaa inuiaat kalaallit taanna aalajangigassarivaat ilusilersugassaralugulu. Taamaattumik taakkua oqariartuutit ataqqinnippalaanngitsut oqariartalersuiffigisaqattaareerpagut taakkua aamma uteqattaassavagut. Taamaattumik kaammattuutigerusunnarpoq naalakkersuisut toqqaannartumik Amerikkamut oqaloqateqarnissaat taanna aamma pingaaruteqartorujussuusoq. Taassuma USA-p Danmarkimut aallartitaata Ken Hooverip qanittukkut tamaaniikkami oqaasii eqqaamavai. Ambassadørit qanittumi oqariartuutai allaanerupput, tassani ataqqinnippalaarneq tusaagaluarparput, kisianni ullualuit qaangiummata aamma allarluinnaq tusaqqillutik. Illersornissaat uanga illersornissarigipput. Pipaluk Lyngip nunatta iluanni ataatsimoornissaq aamma pingaaruteqarsoraa. The Prime Minister of Greenland. Kisianni aamma nunanik allanik ataatsimooqateqarnissaq pingaaruteqartoq ilanngullugu oqaatigalugu. Nunat suleqatigut naleqartitatsinnik naleqartitsisut, tassa oqartussaassusermik nunap nammineq inuisa oqartussaassusermik paarissagaannik ataqqinnittut EU-kkut, Canadakkut, Islandikkut, Savalimmiormiut, aatsaat taama suleqatiginissaat pingaaruteqartigilerpoq. Nunanut allanut suleqateqarnerunissaq pingaaruteqartoq Justus Hansen aamma isumaqarpoq. Jo flere vi siger fra. Amerlanerulluta akerliliissinnaagutta oqarlutalu akuersaarneqarsinnaanngilluinnartoq, taava akiunnissaq ajornannginnerussaaq. Uivinnginnissarlu pingaaruteqartoq Erik Jensen oqarpoq. Inuiaat tamatta ataatsimoortariaqartugut juullilersorsuuvoq, toqqissilluta ajunngitsumik nalliuttut atornissaat pingaartorujussuuvoq. Decembarip 19-ianni, 20-ianni, 21-iannilu illoqarfinni nunaqarfinnilu alianaqisumik inuit arfinillit imminnut toqupput. Kalaallit Nunaanni Politiit taama nalunaaruteqarput. Kalaallit Nunaanni Politiit pinaveersaartitsinissaq siunertaralugu ilaatigut peqqinnissaqarfimmi aqutsisut suleqatigaat. Imminut toquttarneq inuiaqatigiit ajornartorsiutigaat pinaveersaartitsinermilu ataatsimut akisussaaqatigiinnissaq pingaaruteqartoq politiit allapput. Inuk toqunnissamik eqqarsaateqartoq ikioqqulluni politiinukarpat politiit ikiuuttarput inuup oqartussamit eqqortumit ikiorneqarnissaa qulakkiissallugu. Amerlanertigullu tassaasarpoq peqqinnissaqarfik. Taamaattumik politiit peqqinnissaqarfinnilu aqutsisut qanimut ilaatigut pinaveersaartitsineq siunertaralugu suleqatigiittut politiit tusagassiuutinut nalunaarutigaat. Imminut toquttarneq akiorniassagaanni saqqumisumik iliuuseqarnissaq pingaaruteqartoq namminersortoq oqaloqatiginnittartoq pikkorissaasartorlu Aqissiaq Nuka Semsen oqarpoq. Aqissiap inuunermini aqqusaakkani sakkortuut ammasumik oqaluttuaralugit pinaveersaartitsinissaq siunertaralugu saqqummertarpoq. Iliuuseqarluta inunnut neqeroorutigiinnarata. Imatut paasillugu aktionimiittariaqarpugut, neqeroortariaqarpugut, apersortariaqarpugut, saqqumisariaqarpugut, taama iliuuseqartuusugut. Akisussaaqatigiippugut, aamma susassaqaqatigiippugut. Apersornerinnaallu, aperilaarninnguilluunniit allannguisinnaapput. Imatut paasillugu aperineqartumut misigissutsit allanngorsinnaapput, soorlu ilaatigut aperineq qanoq innersoq. Imatut misigilersitsisinnaavoq soqutigivaanga, maluginiarpaanga, tusaavaanga, paasivaanga. Kisimiittuusinarsisarami ukiuttaarnerpaaffiani soorlu silarsuarmi illiartortutut ittartoq. Taamaattumik taarsiortarsimagaanni aperineqarnissaq ilaatigullu iserfigineqalaarnerit, tutsiuffigineqalaarnerit allannguallaataasorujussuusinnaapput. Eqqartorlugu ulorianarsineq ajorpoq, minnerulersitsiinnartarpoq. Taamaattumik oqallinnerusariaqarpugut, apersornerusariaqarpugut aamma imminut toqunnissamik eqqarsaateqarnersoq aperineq uloriananngilaq annaassisinnaavoq. Takutikkusuttarpara qaqeqqittoqarsinnaasoq aamma pitsaasumik inuuneqartoqarsinnaasoq sakkortunnalaataqaraluarluni. Iliuuseqarnikkut kisianni aamma pisariaqarsinnaasarpoq aperineqarneq, isumassorneqalaarneq, taava pingaartuuvoq nikueqqittuaannarnissaq, misigissutsit eqqarsaatillu tusaavallaarlugit ilaatigut unittoornarsisarami. Oqaloqateqarnissamik pisariaqartitsisut Tusaanngamut 801180-imut, tassa 801180-imut akeqanngitsumik sianersinnaapput, aamma 1899-imut, tassa 1899-imut SMS-ertoqarsinnaavoq. Qaqortumi angerlarsimaffeqanngitsunut kiserliortunullu juullimi tunissut pitsak. Neriniartarfik Pluto aqagu juulliaqqami kaffillerlunilu nerisitsinissaminik aaqqissuussiniarpoq. Niku Olsen angerlarsimaffeqanngitsunut kiserliortunullu aqagu ualikkut kaffillernissaminut unnukkullu nerisitsinissaminut pinnersaatissat ilaanik ulapputeqarpoq. Uku misileralaarakkit batteriit ajunnginnersut. Aqagu ikumaterujuulaagassaassagit. Una batteriirussimavoq. Pisiniarfiit anginerit Brugsenip Qaqortoq Pisiffillu Niku Olsenip nerisitsinissaminut tapersersuisinnaanersut apeqquteqarfigisimavai. Tassa Brugsenimut alakkaangama tunissutaa aamakorparujussuit assorujussuaq tuppallernarpoq. Taamarsuaq naatsorsuutiginngikkaluarakku tunissuteqassasut aamakkua nerlerit, qeerlutuut, ja, ila nerlerit, taavalu flæskestegit nuanneqqinnaannguamik orpeerannguamik pajutsikkama. Pisiffik unnugu matoreeruni tunissuteqartussaasoq Niku Olsen oqarpoq. Qaqortumi Brugsenip tunissutai aamma allanik ilaqarput. Tassa alamarngit, tamarmik akussaat ilaapput, kaffit, kaangit, kaangiaqqat, sukkulaat. Qaqortumi angerlarsimaffeqanngitsut 50-it missaanniittut kisitsisit kingulliit takutippaat. Taakkununnga kiserliortunullu juulliaqqami tunissuteqarnissaminut Niku Olsen aalajangersimavoq. Tassa aqagu maani Qaqortumi Plutomi marlunninngaanniit sisamat tungaanut kikkulluunniit iserfissaqanngitsut imaluunniit kiserlioruni arlaatigut maani kaffisoriarlutik juulli naalagaarunerup kingorna misigisinnaavaat. Taava aamma unnukkut arfineq-marlunninngaanniit taava maani nereqatigeerujoortussaavugut. Angerlarsimaffeqanngitsut kiserliortullu eqqarsaatigineqarnerupput. Pingaartumik soorlu angerlarsimaffissaqanngitsut eqqarsaatigineruakka aamma ima inooqataammata maani nunatsinni. Atugarliortoqarsinnaavoq pilluarluni kiserliunngikkaluarluni, kisianni aamma kiserliorluniuna aamma atugarliortutut misiginarsinnaasut immaqa ilaquttallu susinnaasat qanigisaqartutut misigineq taanna pingaartorujussuusarami juulli ataatsimoorfigisaratsigu. Niku Olsen aatsaat taama aaqqissuineqarpoq. Tassa nalunaallattaarput, kisianni aamma soorunami ammasussaavugut, una eqqarsaataagami imaassinnaavoq ilai nalunaarsinnaanatik aamma inissisimasut. Taamaattumik kinaluunniit nalunngikkussiuk oqarfigisinnaavarsi Plutomi neriartorsinnaavutit juullisioqatigalugillu. Nuann. Aqagu juulliaqqami nalunaaqutaq ataatsimiit sisamap tungaanut Niku Olsen angerlarsimaffeqanngitsunut kiserliortunullu kaffillereeruni arfinerniit qulip tungaanut nerisitsiniarpoq. Aqagu juulliartussaammat ilaqutariippassuit ulloq kateriffigissajunnarsivaat. Suliffeqarfiilli ilaasa nalliuttuni sulisoqartariaqarneq pisariaqartittarpaat soorlu aamma bussertitsisut. Alfred Petersen 66-inik ukiulik ornillugu pulaarparput. Nuup Bussiini 2014-imiilli bussertitsisuuvoq. Taamaattumillu decembarip 24-anni juullillu ulluini allani sulineq sungiusimavaa. Juulliaqqami unnukkut arfineq-marluk tungaanut ingerlaartarpugut. Soorunami aamma chaufførit ilaquttat ilaginiassagamikkit. Juulliaraq nalliussineqareerpat bussit nalinginnaasumik ingerlaassapput. Alfred ullaakkuussatilluni sioqqutsilluni suliartorusuttarpoq. Maanga iseraangama soorlu ullaakkuussaguma arfinernut. Tiitorfiga, kaffisorfiga, ullaakkuussaguma arfinernut avalallunga. Taava arfineq-qeqqanut maanga apuukkajuttarpunga kantinami kaffisoqqaarusuttarama. Suleqatillu oqaluullugit mekanikerit tamaasa. Nalliuttullu qalliartorneranni ulapaarfiulereerpoq. Aamma iluaquterput aajuna ullorsuaq 4 timer missaani angalasimatilluta massagestol. Juullip tungaanut inuit pisiniarneranni ulappusilertarpugut taavalu aamma suliartukaasut. Soorunami aamma angerlaqqinneranni aamma bussit ulapilaartarput. Ulluinnarni tassa misigisagut imaattarput, aquttutut, soorunami bussit ingerlatsissavagut akisussaassuseqarluta. Aamma isumannaallisaaneq qaritsatsinniittuartuuvoq ilaasugummi toqqissiillutik ilaasussaassammata. Naak Alfred Petersen nulianilu ukioq manna nunani allani juullertussaagaluarlutik juulleriartornerani inuit ilassiornissaat pingaartittarpaa. Juullileriartornerani bussini aquttoq aammalu ilaasut nuannaartuusarpugut, una peqqutigalugu tassa nalliuttorsuit takkukkiartormata. Taavalu immitsinnut qungujuttarluta, oqaluutilaarluta, haluulaarluta, bussinut ikisut ilassiortorlugit. Ilaasorisartakkagut juullimut pilluaqqusarpagut taavalu ilaqutannguatik nuannaaqatigalugit ilagilluarnissaannik kissaattarlugit. Juulliaralivimmat uagut maanngaanniit kinaana nalinginnaasumik isertoqarneq ajoraluarpoq. Juulimaap nulia. Aluu. Aluu, tamassa. Qujanaq. Juulimaap nulia, maani sulerivit? Tassa Juulimaaq meeqqanik pajuttuilluni angalammat uanga akussak risengrødiliannut kingulliit amigaatigilaartoorlugit pisiniapallattunga. Juulimaaq angalavoq. Angalavoq, meeqqanut pajuttuivoq. Taamani juulliaqqamut aqagunnerani oqarputit risengrødimik. Allanik sumi suliaqartarpit? Kageeralioriarluta, kageeraliassakka naammassinikuuakka. Taava risengrødilioriarluta, aqagu ullaakkorsiutissavut piareersissavakka. Juulimaaq ullaakkorsioqatigiinniarpiuk? Suu, Juulimaaq ullaakkorsioqataajuaannarpoq. Taavami meeqqanut poortukkat qanoq ilinerani agguaanneqassappat? Juulimaaq massakkut agguaavoq. Okay. Nunarsuup ilaani ilaa nalunaaqutaq taamaalereerami, meeqqat ilaat isinngutilereeramik, Juulimaaq pajuttuilluni aallartereernikuuvoq. Pissanganaq. Ja. Tamarmik poortugarsissappat? Naalattut tamarmik poortugarsissapput. Nissiaqqamarsertarput ukiut tamaasa. Qujavugut aqqusaarsinnaavit Juulimaap nulia. Qujanaq, juullisiorluarisi tamassi. Bye. Aap, Juulimaap nulianut qujavugut, maanngaanniillu nutaarsiassiinerput naammassivarput. Qujavugut isiginnaarassi, nunaqqatigut juullimi tamanik ajunnginnerpaamik kissaallugit pilluaqquagut.